Haşlak çay ya da kofe kokusu, angısı bu sabaa bizä sıcaklıı dileer, adêr. İsteerim, bundan siz dä çeketiräsiniz kendi eni gününüzü, adımnêêrız eni bir günä, angısı dolu umutlan, dolu eni plannarlan, hem dä angısından bekleeriz sade hayırlı. Sabaa hayır olsun, bizim siiredicilerimiz. Bizimnän birliktä çeketireriz kendi sabaalenki programamızı. Hayırlı sabaalar. Hepsini kutlêêrım Eni yılın bän. Her erdä şennik olsun, dilerim canımdan. Eni yıl, Eni yıl, can dostlar güler. Anam hem bobam hem kızkardaşım gülümseer. Türkü çalarız hem oynarız. Soframız artık donaklı. Bu günü biz çok bekledik, çünkü çok, çok meraklı. Eni, Eni yıl, ne düş göreriz, kutlu çıksın. Eni, Eni yıl, insanın üzü gülsün sevinmeliktän. Hoş geldin bizä, eni, Eni, Eni yıl. Çam aacı donaklı, oyuncaklar yalavêr. Sokaklarda bim-biyaz, durmadan kar yaayêr. Hepsi ailedä Eni yıl karşılansın. Ayaz dädu olsun, hepsinä baaşış getirsin. Türkü çalarız hem oynarız. Soframız artık donaklı. Bu günü biz çok bekledik, çünkü çok, çok meraklı. Eni, Eni yıl, ne düş göreriz, kutlu çıksın. Eni, Eni yıl, insanın üzü gülsün sevinmeliktän. Hoş geldin bizä, eni, Eni, Eni yıl. Türkü çalarız hem oynarız, soframız artık donaklı. Bu günü biz çok bekledik, çünkü çok, çok meraklı. Eni, Eni yıl, ne düş göreriz, kutlu çıksın. Eni, Eni yıl, insanın üzü gülsün sevinmeliktän. Hoş geldin bizä, eni, Eni yıl. Eni, Eni yıl, ne düş göreriz, kutlu çıksın. Eni, Eni yıl, insanın üzü gülsün sevinmeliktän. Hoş geldin bizä, eni, Eni, Eni yıl. Komrat kasabasının dokuzuncu uşak başçasında Stepan Mihayloviç Topalın adına geçirdi bir master-klası ya da taa derindän sölediynän gözäl bir yortulu oluşu, neredä uşaklara, angıları hazırlıı artık götürerlär okula deyni, onnar birliktä Gagauziyanın ustalarınnan master-klası yaptılar. Nicä yapayı ditmää, görmää, nesoy proţesi, nesoy yolu yapêr, taa hazır ruba oluncasına. Biz dä bulunduk bu oluşun sırasında. Şindi sizinnän dä daalacez bu gözäl atmosferaya. Masal uşak başçasının salonu gagauz halk stilindä donaklıydı. Evelki evcääz, dolu sofra, masalarda didilmiş yapaa, yumaklar, örülü giimnär. Oluşun musaafiri Mariya Arnaut iplii işleer. Masa başında gegaylan örer başka bir el ustası, uşak başçasının terbiedicisi Marina Gaydarcı. Getirdim röki, yapaa, hem dä iiynän gösterdim, nicä iplik işlemää, kıvratmaa ii da kıvraştırarkan ii olêr iplik. Da savaştım uşaklara göstermää, denedilär, kıvrattılar, nicä yakıştı onnara ilk kerettä. Olursa havezlär, var nicä gelin genä da göstereyim genä. Bizim uşaklarımız lääzım tutsunnar akıllarında bu adetleri, nicä işlärdilär iplii, örärdilär bizim babularımız, nicä yapardılar her türlü işlär, keptarlar, bondiţalar, çorap, patika örärdilär. Ne becereriz biz, göstereriz onnara da. Multilingval üüretiminä görä üüredicilär oluşu iki dildä götürdülär, gagauz hem devlet. Zaman hayır olsun, musaafirlär, zaman hayır olsun, kızlar, çocuklar. Hoş buluştuk büün bizim uşak başçamızda. Bună ziua, dragi colegi și oaspeți și copii! Noi astăzi vom arăta masterclass la tema Obiceiurile și tradițiile în Găgăuzia. Üüredicilär uşaklara annattılar, ani evel vakıtta insan rubaları tükennerdän almardılar, ama kendi ellerinnän yapardılar. Bunun için ilktän yapay işlärdilär, sora giimneri örärdilär, hem başka işleri yaradardılar, ne lääzımnıydı evcimannıkta. Uşaklar üürendilär, ne o ii, ne için lääzım yapa hem ne kadar karıların bu zanaatta önemli işi. Gagauz dili üüredicisi Lüdmila Barladän oluşun önemliini açıkladı. İsteeriz tanıştırmaa uşakları, nicä bizim dedelerimiz, babularımız, malilerimiz, dädularımız evel vakıtta bu hayvancılık zanaatınnan baalarmışlar hepsi kendi yaşamasını. Bu istoriyadan çekiler çok işlär. Neçin evel vakıt ölä bir zor vakıtmış, ani yokmuş bilä rubalar, nicä şindi biz giyeriz. Da onnar geçmişlär çok etapları, angılarına görä giyärmişlär, yaparmışlar kendilerinä ruba, örärmişlär bu yapa ipliklerdän çok işleri. Hem dä bu yapa ipliin istoriyasınnan baalı çok kultura aspektleri, kilimcilik zanaatı da. Bu önemli bizim uşaklara deyni. Neçin ani onnara biz uşak küçüktän annatmasadık, onnarı sora bunu bilmeerim, olacek mı kim annatsın hem tanıştırsın. Yaslanın en büük terbiedenneri yapadan türlü işleri ellerinä aldılar, nedän onnar yapılı tanıdılar. Usta Mariya Arnaut uşaklara iileri verip, gösterdi, nicä iplii kıvratmaa. Hepsini bunnarı meraklan siiretti uşak başçasının öndercisi Anna Kraytor. Çok saa olsun Mariya Vasilyevna, ani geldi bizä dä gösterdi bizä bu evelki zanaatı, nicä iplik yapmaa, nicä örmää, nicä işlärdilär evelki vakıtta bizim gagauzlar, karılar çok çalışkandılar, hepsini bilärdilär kendi ellerinnän yapmaa. Doroşka da, yorgan da dikärdilär, bondiţa da yapardılar, türlü keptarlar da örärdilär. Siz büün gördünüz bizim terbiediciyi dä, Marina Dmitrievna, biler çok gözäl örmää da üüreder uşakları da, bizdä var çok onun işleri. Uşakları üürettik diil sade örmää, nicä büün kukaylan, ama ördülär parmaklan da bu. Küçüklär yapayı, onun işlemesini gördülär. Nicä ipliktän giimnär olêrlar insanın elindä duydular. Bölelikle evlat boyun oldu kolaylı halk ustacılıına sevgi edinmää. Yortuya terbiedennär dä derindän hazırlanmışlar. Gagauz hem moldovan halkların türkülerini çaldılar, oyunnarı gösterdilär. Uzaklaşmêêrız. Masalcık uşak başçasından burada çalışêr muzey. Belli ki, üüretim programasına görä herbir üüretmä kurumunda, çekettiynän yaslıdan, başardıynan liţeydän, herbirindä lääzım olsun muzey. Dokuzuncu uşak başçasında muzey genişletti bu yıldan kendi çalışmasını, taa çok eksponat oldu, o da geliştirildi. Şindi sizinnän geçirelim orayı. Bizim muzey uşak başçasında çok yıl geeri kuruldu. O bizdä hem ilkin küçücüktü, birkaç eksponat, ama yıl-yıldan biz onnarı toplêêrız. Bu yıl taa da çok yaptık bir akţiya analara, bobalara. Kurduk Verdik onnara ölä bir teklif, ani biz uşaklarlan çalışêrız, onnarlan muzey pedagogikasını geçirmää, deyni onnar küçüktän te görsünnär o eksponatları, tutsunnar elindä, siiretsinnär. Da onnara danıştık, yardım etsinnär bizä, taa eni eksponatlar getirsinnär. Da biz bu yıl yaptık tölä bir eni sergi. Dolandırdık bizim muzeyi. Da bütün havezlän hem analar, bobalar pay aldılar, hem uşaklar. Herzaman buraya geleriz, türkü, şiir annadêrlar, siirederlär. Eksponatlar, angıları lääzım, onnar alêrlar zala, alêrlar grupalara. Uşaklar onnarı siirederlär, bilerlär, nicä onnara deniler, ne onnarlan yapardılar, nicä işlärdilär. Pek meraklı, ani bizim gagauzkalar evelki vakıtlarda ellerinnän çok işlär becerärdilär. Onnar da uşakları meraklandırêr, başlêêrlar nicä örmää, nicä yapaa etmää, nicä lääzım dikmää bişey, te o gözäl, meraklı palaları, kilimneri, ani onnar yapêrlar. Onnarı terbiä eder, gösterer, ne kadar gözäl estetika tarafından bizim karılar meraklandırardılar. Bütün donadardılar kendi içerilerini, çünkü o zaman yoktu ölä gözäl işlär. Da kendileri yapardılar ellerinnän, deyni kısmetli olsun onnarın uşakları, sevinsinnär, gözäl işleri siiretsinnär. Bizdä muzeydä, görersiniz, var türlü ramkalar, angıları herbir aylä getirdi bizä kendi sevgili ramkalarını. Bizdä var kilimnär, bizdä var türlü fıçıcıklar, bizdä var çölmeklär, aş kapları var, türlü abadannıklar var. Nicä taa ileri evelki iştä ütülärdilär karılar, sora primus var, lampalar var, te şafk yok, şindi onnarı annadêrız, açan şafk süner. Nicä taa ileri bizim malilerimiz şafksız yaşardılar. Evelki döşeklär, hepsicii nelär vardı. Te var bizdä burada sallangaç, burada saklanêr bir küçücük uşak. Nicä sallarlar, ona çalêrlar burada uyku türküsünü, nani, nani, kuşçaazım. Onun için biz sevineriz, ani bizdä var ölä kolaylık, ani uşakları taa küçüktän terbiä etmää, sevsinnär kendi istoriyasını, kendi bizim halkımızın adetlerini.